Balik balay, balik mahuway, aton mga nagbubudlay. Kun may-ada pagsihigugmaay, balik balay, balik lipay. Bisan diin ka hapit, balay ha imo nasasangpit, ha aton kinabuhi, an diri nababari, bugtong kan panimalay. Balik balay, balik pahuway, aton mga nagbubudlay. Kun may-ada pagsihigugmaay, balik balay, balik kalipay. Lord God, look down upon us this day, this hour, regardless of what has gone before or what will come after. Give us the grace to consecrate this time entirely to you, all the actions of our body and soul. May all the thoughts that come to us be true. May all the things to which our hearts go out be beautiful with the beauty of God. May all the things we want be good. Give us the light to see your will, the grace to love it, and the courage and strength to do it. We ask you this through Christ our Lord. Amen. Maupay nga oras, mga kasangkayan. Welcome to Balik Balay. Binabati kita, no, ha aton Voice FM 105.7, nga dida gihapon hiton aton Land Radio 1368. Yan, an DYVW Land Radio, ngan dida hiton aton VW TV. Labot pa, ada an aton live streaming, naka-live stream gihapon kita. So, nakita kita or kinikita kita hiton mga nagla-live gihapon pinaagi han Facebook. May-ada naton Facebook account, Voice of the Word Media Network. Ayan. So, maupay nga oras ha iyo ngatanan. Kun ano man nga takna kamo inaabot hini nga aton mga programs, tanan kami didi naghahatag ha iyo hin maupay nga oras, no? Kaupod naton ni Jimel ha technical, ha master control, ngan, of course, an mga aada ha ira mga panimalay nga medyo kabataan yana, imarata pa la ini ira, alas 10. Kumusta kamo, mga bata? Maaram kamo, iton lifestyle na hiton mga kabataan. They sleep very late at night and they wake up very late the next morning. Naglalaksi ngani ak hin ha ira nga nakon, na-adapt ba niyo it kinabuhi it mga vampires? Oy, parang may nagkukuan, blink. Ayan. Maaram kamo, siring ko ha ira, joke ko la adto, ha. Pero if we will observe, makita kita nga may-ada talaga pagkapareho na si makaira. Naa-adapt niyo balitaw iton lifestyle han mga vampires, no? Diri hira nangangaturog hit gab-i. Hit adlaw, gigtutuuki. Naso na may tak mga anak, "Nanay." Pero, seriously speaking, no? Dara hiton pag, I don't know kung nag-a-adjust hiton mga technological advancement or we have become slaves, no, to those advancement na nahinumduman ko, it pirmi reminder sa aton hiton aton Santo Papa, no, nga paghinay kamo nga magin uripon kita, no, hini nga mga technological advancement. Hinumdumi ta, nahimugso ini nga mga technology para maayudahan kita hiton aton kinabuhi nga magin mas maupay kunta. So, iton igin-aadvokasya hiton hit singbahan is to use the technology appropriately, no? Tama nga paggamit, no? Tama nga paggamit. Diri kay naabuso naton for our own pleasure. Ngan iton nga pleasure, nauuwi yan sa addiction. Yun. Diri la pa naman in bata iton nabibiktima, no, hiton addiction hiton gadgets, bisan iton mga, hi kita nga mga elderly na. May-ada ko kinita nga mga grandparents, no? Nasugad ak nga, danay ak na, nalala, na, sugaron ta na la. Danay ak naiskandalo nga, nganak, ha kay imbis hi lola nga magpipinanngadi kunta, aba, nagkukulaw pa hiya hit ano, ha, hit movie, nagkukulaw pa hiya ha YouTube, Which is not bad naman, no? Pero gusto ko la isiring ha aton ngatanan nga parang bisan ni kita, naa-addict kita. For example, ako, I will start viewing my phone. Tapos makita kamo, masabot na la ak, natag 3 ka oras, natag, hasta nga nahingangalimtan ko an mas importante nga akon mga targets for the day. Ayun. So, dapat magin ikmat kita. Like what Pope said, Pope Francis pa, no? And now we have Pope Leo. Pareho pirmi iton igin-re-remind ha aton. Hinumdumi ta nga mas labaw kita han ngatanan nga mga tinuha, no? So, in other words, we take control or we ginkukuan ta, ginma-manage ta it aton oras, it mas importante nga bagay nga at bubuhaton. Anyway, reminder lang yan didto han aton balikbalay because we tend to forget, no? And by the way, mamayang hapon an State of the Nation Address hiton aton presidente, and everybody is looking forward to it. Ano daw la na daman ang mga pasabog ni President PBBM, no? Ano daw la it iya dadaman mga, parang wara ngani naghi-hint, basta bisan an iya secretary, siniring la nga hintayin na lang natin kung ano ang mga sasabihin ng presidente because he's the one writing his SONA. Yun ang sabi, ha. He's the one writing his SONA. So, more or less, syempre naman, maaram hiya kung ano an iya mga nagin performance the past year, and ikapira na ini hiya yana nga SONA. No, I can't remember and I'm not sure bangin it ikaupat or ikalima na, no? Because he is, as President of the Republic of the Philippines, he has the obligation and responsibility to tell the people kung where are we now in terms of economy, in terms of security, in terms of whatever it is, no, mga social services, hahain na kita. Ano na an mga na-achieve han iya administration? Ngan, ano pa it pwede? Ano it iya mga panawagan? I don't know if he will tell about the failures, no? Ano pa iton mga projections niya? Ano na it status yana hini nga aton pagprinotect han aton teritoryo nga pirit gin-aagaw hiton China. Nagdudugang pa hira pag-agaw, ha. Bisan it Batanes, ginhikaagaw na nira. Just because, harani, although may daghan ngani mga kinikita nira mga tradisyon, mga lifestyle, hiton nga mga hagrani ha ira nga mga isla han Pilipinas. Pero it's not enough to say nga ira iton because may-ada hiton mga specific nga mga boundaries, no? Nga pirit nira diri ginkakarawat, no? Pirit nira diri ginkakarawat. Yada na in hiton nga kuan na in, igindesisyonan na in han, ano it nga korte, nangangalimot ak hit term, no, palibhasa, di man gud ak hit kuan hit mga terminologies. But gindesisyonan na it han korte nga han international kunta nga pagtagad hini nga that is rightfully owned, iton nga mga areas nga ira ginki-claim is rightfully owned by the Philippines, the Republic of the Philippines, ha aton, no? Ngangaranan na kita hin kun ano-ano, ginbabash na kita, uraw na hin ka-racist hira. Galawan kita mga unggoy, an papareho man la ngani it at mga features ng mga Asian people. Di man it naghahagrayo, hira maghamis, no? Kita mga moreno, morena. Pero may-ada na man ngani nasun-uran na kita hin dugo nga Chinese, no? May mga Chino na ha aton, mga Pinoy nga mga Chinese. If you go to Manila, gidamo yung mga businessmen didto, mga Chinese. We go to Tacloban. Tacloban's economy is dominated by Chinese businessmen. And they call themselves Filipinos. Of course naman, dito na sila tumira eh. Dito na sila lumaki at dito sila yumaman. Kaya iton ira loyalty, dinhi na ha Pilipinas, di ba? You cannot be, ano, sinisiring nira, diri ka makaka-deny nga Pilipino ka. Kay bisan ngani it ira pagyayakan, Pinoy na Pinoy na, no? And it's not bad, no? Because mga, kumbaga, in the eyes of faith, mga bugto naton iton hira. And if you take a look at history, dako an ira nahi-influence sa aton tikang han food, ngada han family relationships, ngada han lifestyle, ngada han values, no? Dako an ira nahi-influence aside from Nag-iihaay kasi ha at nga tumira dito, nga nag-influence ha aton an mga Spaniards, no? And then the Chinese. And anyway, let's continue to hope, no, nga ira gud it makarawat, no? Damo na it nagbuhis-buhay, no, it aton mga sundalo, it aton mga Navy nga nagbabantay didto, mga taga Coast Guard, nagbubuhis it kinabuhi para bantayan la iton aton teritoryo. Yan. So, we also pray for them nga sana magin safe la daman hira. So, antabayanan naton ano iton mga pronouncements, mga projections, iton dida ha State of the Nation Address, where are we now as a country, no? Kay I was young then, hadto nga time nga behind ta an Singapore. I would always be reminded of that, no? Nga talaga an Pilipinas hadto nga time was very remarkably angat na angat tayo kumpara han Singapore han una. Pero yana, napag-iiwanan na talaga tayo among the Asian countries. Bisan kon susugaron kita, ano idto, an siring han mga notisya, mga kuan kita, middle class in economy, parang ganon, no? So, meaning to say, it aton economy, diri gad naghihimaruydoy kon tutuusin, pero kulang pa rin. So, usa ito nga nagpipinaniguro it at mga, tawag ini, mga leaders, no? So, with all the excitements para unina hiton kulop, no, nga pagpahayag ni President Marcos Jr. hiton State of the Nation Address. No, I think it is the fifth SONA. Correct me if I'm wrong. I think it's the fifth SONA nga iya pagbubuhaton unina, no. Damo it excited hiton, no. Han una gibubunggahi ma it kay parang fashion show na hinanabo ba, pagandahan an gown, pagandahan an itsura. Pero I think with hira na mismo an nagsiring nga, "Let us live a simple life in front of all this crisis is happening ha aton nasod." Well, ini nga di pagkakaintindihan hit Iran nga hit US, hira la it, pero apektado kita hiton, apektado kita both domestically, no, dinhi aton, and internationally. May mga ayat ha aton country. This is the time that we unite as a country para hiton aton kaupayan, para hiton ekonomiya, para hiton kamurayaw, no? Asya iton it aton, yana, mag-election pa naman, 2028, next year, 2027. Ano na yan? Maingay na yan. Bisan ngani yana pa la, marami nang nag-iingay, marami nang nagpapahayag, no? Pero ayaw kita hingalimot, no? Hi kita it mga voters, ay, very powerful kita hit. Pero nawawara it at power hini kon iginbabaligya ta it at botos. Sana la, wag naman, no? Sana la, wag naman. Paginkuan kita, pagin, what do you call that? Paginkuan kita, pagin, tawag hiton, edukar na kita, magin wise kita hiton aton mga pagbubutos. Anyway, okay. So, here we go with our, ano, what do you call that? Conversation about faith, no? Paano ta mapapahalarom it aton pagtuo? Siguro, iton, I think, nakadamo na in igpakiana ha aton dinhi it aton balikbalay, and wag kayong magtaka kung paulit-ulit natin sasabihin 'to, because we have to be reminded every now and then hiton aton pagpaupay hit relasyon ngadto hit aton Ginoo. In the first place, we ask ourselves, "Hin-o nga it Ginoo para ha akon? Who is God for me?" No, maybe iton mga kabatonan hini, if you will, kon mamamay-ada ta la, kumbaga, balyuay hin ideya kon hin-o it Ginoo, damo it mabaton, an Ginoo hi Jesus, hiya an manunubos, no? It iba siguro mabaton hiton masiring nga an Ginoo hiya an naghimo han ngatanan dinhi ha kalibutan. Eh, siguro it iba pa hit nga baton masugad, hiya an akon tinatapuran han ngatanan. Hiya an akon sense of security. No, hiya iton akon dinadaop kon makuri iton akon kahimtang, kon makuri iton akon sitwasyon. Asya it hiya it Ginoo para ha akon, no? Sunod siguro nga pakiana, ha ano nga konkreto nga paagi nga naeeksperyensyahan mo iton Ginoo? Ano nga konkreto nga event hiton kinabuhi nga makakasiring ka, asya ini it Ginoo para ha ak? Di ba? Na-experience, makakasiring ka ba nga asya ini it Ginoo ha ak, ha panahon nga makuri it im kahimtang? For example, sugad may-ada ko, may ko sangkay nga, I was still in Manila, nasangkay ko hiya nga ginang may bahay. Maaram ka, very happy hiya kay ti-graduate an iya anak. Ti-graduate an iya anak hadto nga year. Kaya, ta kay vendor hiya, vendor hiya dida hin ligid la nganhi hin eskwelahan, nagbabaligya hiya hin mga candies, an mga needs han mga students, no? Sidewalk vendor hiya. Nakada hiya pagtitinda han medyo harani han iya eskwelahan, dida ha Morayta. You know, are you familiar with Manila? Dida ha may Morayta, harani ngada hit may FEU, no? Ngada hit may, ano, it mga lugar ha Sampaloc, no? Ha Morayta. Maaram kamo, talaga, ungod man gud nga gintestingan hiya an pagpakilala ha iya han Ginoo, an iya anak nga lalaki nga ti-graduate han engineering hadto nga year, aram niyo, nahinabo, very painful gad. Binuno an iya anak dida ha Morayta, gin-hold up, ginbuno, namatay, instant death, didto mismo ha Morayta. Ginsurumatan na la hiya han iya igkasi mga vendors nga an im anak aadto, nakahandusay, patay. Tikang ala, tikang pa la hiya umiskwela. Ti pauli kunta siguro tikada kan iya nanay. Ha kay, maaram kamo paano ko ini hiya na-meet, kasi naeskwela ak dida ha Manila. May-ada nam lesson nga parang sociology. We have to, aada kami han mga kakalsadahan, talking to people, mga vendors, mga taong grasa, asya it an amon exposure. Anyway, to make the story short, parang nakuan hiya, natandop hiya, wara hiya hingauraw, basta nagkinulaw na la hiya, blangko han iya paninda, pagsugara nga an im anak aadto. Ay, ti-graduate na. Can you imagine that? Maaram kamo, an ak hinahinumduman hini nga sitwasyon. An mahal nga Birhen, han pagkita niya nga an iya anak nabiyaw, nabitay dida han krus, patay. Pakianhi daw it mga nanay yana nga mga namatayan hin anak. How do they feel? Bisan ngani hin kuan, hin nakita la it nanay nga it iya anak may-ada habol, tapos may dugo. Pakianhi la kon ano it inaabat it nanay. Mahapdos it iya surok-surok, no? Painful diaphragm. Nga suga hit ginbub-an hiya hin aksido, no? Hi Maria, hi Virgin Mary, an pagkita niya an iya anak nagsasakit, imagine ka hit kon ano naaabat. Asya iton nga Pieta nga ginkakarga niya an iya anak nga patay. Tawag hiton nga imahe, Pieta, no? Very painful gad iton nga sitwasyon. In that situation, can you truly say nga may-ada Dios? Sige daw. Can you truly say, can we truly say nga may-ada Dios? No, for example, dida hiton imo kinabuhi, no? Diri nim ini-expect iton mga panhitabo talaga. Danay diri naton ini-expect nga may-ada sugad nga hitatabo. Di, hindi natin alam eh. Talagang it aton kamot, it aton kinabuhi, it kamot hit Ginoo. Asya ini sinisiring nga, life is so precarious. We do not know what's coming next. Di kita maaram it hinanabo. After an hour, after a second, after a few minutes, ang daming nangyayari, no? Can we truly say, ada ba it Ginoo hit aton suffering? Ha, sige daw. Yana nga aga, did you even think of God? Pagmata nim, nahinumduman ba nim an Dios? May-ada ba Dios kon nagpinangadi ka, kinakahasulangan, naghinalad ka hin kandila, kay nag-aaro ka nga magpumasar an im anak han ka-abogado, han ka-engineer, han ka-teacher, han ka-whatever, no, nga board exam. Tapos wara hiya pasar. Sige daw, ano it im reaction? Makakasiring pa ba nga may-ada pa Dios? No? Iba-iba it reaction nun eh. It iba masiring, ano klasiha hin nga Ginoo. It iya lugod ginpipinamatian iton nga mga riko na, iton nga mga corrupt, gig-uupay lugod it ira mga kinabuhi. Di ba? Danay kita nakasugad hiton. Totoo ba nga may Dios? Siring pa hadto nga babaye nga namatayan han iya anak, nga ti-graduate na. Parumahin, an iya mga kagul-anan nawara sapayan. Yung mga ganong sitwasyon, mga kakurian talaga, no? Very, siring pa hiton in English, naabat ka hin gisauli, excruciating pain. Gisasauli, mahapdos nga masaul nga dini maintindihan nga kung pwede la, no? Makakasiring ka ba talaga nga may-ada Dios? Hin-o kaya haat? How I wish I know your answer to that, no? How I wish. Pero iton totoo hiton, I will answer dida hiton panutdoan ha aton han singbahan, because God is everywhere. Sayod hiya ngatanan hiton ha hitatabo haat. Makakasiring ak nga nakada la gihap an Dios, may-ada la gihap Dios. Dida hit kabubutngaan hiton aton mga kakurian, iton Dios hiya ada la gihap, diri hiya nabaya haat. And then we will ask, "Ay, kay ano man, Ate Sentay, nga gintatagan kita niya hin sugad hini nga sitwasyon? Why?" O nga ano, kay ano? Usahay dida hiton ginbaton ha ak hin padi nga ak ginpakianhan, ngan hin mga awtoridad hit singbahan, ngan hin ako personally, an baton ko hiton, iton nga karuyag han Ginoo, kumita kita nga waray ta angay tapuran, hiya la. Ngan ngatanan nga mga bagay dinhi ha kalibutan, tikang ha iya. Ngan may-ada niya, magbubuot hiya kon san-o niya ini kukuhaa. Kinikita niya it aton kinabuhi, tiarabot pa la aram na niya. Kon may-ada iginpapadangat ha aton nga mga kakurian, igintutugot ito niya, kay may-ada niya ginhuhunahunaan nga maupay para ha at. No? Iton nga adto nga babaye nga gin-istorya ko ha iyo nga namatay an iya anak, kay pinatay, binuno didto ha Morayta. Han siguro kay hadto nga time, graduating man ak hat, exposure man at nga nakada kami han kakalsadahan, pinang-interview han mga sidewalk vendors, han mga taong grasa, natupad kami hat ha ira. Kay kuan man atnam, social psychology atnam nga kurso. Tapos naman, binalikan itnam hiya han am grupo man kasi kami. We go to the streets by group, nagbuburublag la kami. Pero may-ada na mga signals nga usa kami ka group. Han, siguro after a month, binalikan nam hiya, back to normal hiya. Tapos pinakiana ak, "Kumusta man, kumusta man po? Ano na ang, kumusta ka na po ngayon?" May-ada pa ngay-an niya anak. "May anak ulit ako. May anak ako, mag-aaral, ano, mag-aaral din. Nung mamatay ang kuya niya, naka-enroll siya." Imagine, ah. Kay an iya kuya, waray man, tawag hini, hiya man an pinauna, kay pobre man la hira, di man pwede magdungan. So, kamatay niya kuya, naka-enroll an iya manghod. Naka-enroll, nakaeskwela hiya. Kasi about to end na adto an semester. Anak, ikaw, kumusta ka man nga long? Well, siring niya, wala akong magawa. Ka, ano at pa daw, late Tagalog, kalooban ng Panginoon yun. Niregalo niya sa akin yung aking anak, kinuha niya. Giupay ko at nga iya baton. Nasiring niya, it sanhi nga anak nga sidewalk vendor, pareho bawo hit namamati hit pulong hit Ginoo. Imagine, ha? Kay, well, nasiring baga diya, nabati man hiya hit, siguro, it mga homily, nabati hiya, kay papano, kay pabalhin-balhin man hiya han iya pagtitinda, dan hiya nakadto han may singbahan ha, diin iton, ha Del Carmen, danay hiya nakada ha Quiapo, danay hiya, tabok-tabok la kuno hiya. Giupay ko niya baton, siring hiya nga, siguro kaya kinuha ang kuya niya para makapag-aral yung aking isang anak. Imagine kahit, no? Kagisimple la it, giguti la it nga bagay, kun pamamatian ta iton mga istorya hiton mga nakakaangat sa buhay. Ato nga iya istorya, pero natin, kumbaga, kati-kati. No, pero para iya, that was big. Ngan, without her knowing it, an Ginoo nakada, nagpaabat ha iya. Nagpaabat ha iya. Wara na, di na kit maaram na. It could have been like, bangin adto nga iya anak nga ikaduha, maiba an plano han Ginoo. Mas mamaupay an plano. Di kita maaram eh. Siguro kun na, alin susunod ko la iton. Pero han nahinabo kan Maria, namatay an iya anak, pero ano an effect? Ano an epekto ha aton? Tinagan kita hin kinabuhi nga dayon. Tapos, ginwara an aton mga sala. Pero nagsakripisyo an Ginoo, nagsakripisyo hi Jesus para hadto, para mapara an at mga sala. Adto nga iya anak nga namatay, posible gintugot han Ginoo dara hin may-ada pa niya plano nga mamaupay. No? Siguro masiring kamo, "Ano ba it, Ate Sentay, nga mga plano nim dida?" Well, kanan Ginoo yun eh. We cannot claim kun ano iton aton plano, kay may-ada pa Ginoo nga mas labaw pa it iya plano para ha aton. So, dit nga sitwasyon hadto nga babaye, tawagi ta na la nga Aling Bising. Eh, kinita niya nga an Ginoo may plano. Dida hadto nga iya sitwasyon, an Ginoo nagpaabat ha iya. Kasi iton Ginoo, diri nagpapaabat, diri la dida hin mga kalungganayan. Nagpapaabat hiya bisan dida hin pinakamakuri nga sitwasyon hit aton kinabuhi. Even in the Bible, kalawi ta it mga figures in the Bible. Hi Abraham, look at Abraham. Hi Abraham is a polytheist. Gidadamo an iya Diyos, may niya Diyos ha hangin, Diyos ha kun ano-ano, Diyos ha uran, damo, damo an iya gindidiyos. Nagpaabat an Ginoo ha iya. Kay hi Abraham, an iya sitwasyon ni Abraham, aram, very, kuan ini hiya, trending ini hiya nga figure in the Bible. Baog hi Abraham, an iya asawa, lagas na. Ambot hin-o it an baog, hi an iya asawa or hiya. Ta kay han ira panahon han una, baog ka ngani, ginmakaaarawuri maat, hinihimo nga pakataraw-an, ura-ura hin ka makaaalo, no? Kasi an karikohan, dida han ira panahon, an karikohan, mga anak. Kay ano nga mga anak an karikohan? Siyempre, an napundar han mga kag-anak may magpapadayon, may magpo-protect han ira mga ari-arian. Hira wara. Damo an ira mga karnerohan. May ano, may-ada ni kuan, may-ada niya mga propiedad naman. No, ay na niya mga upod-upod, mga kaurupda niya, no? Tapos hira nga hi Sara, hira nga mag-asawa. Pinaabat hiya, may-ada tulo nga mga anghel nga igin-send han Ginoo. Ginsumatan niya, aside nga hi Abraham, parang may-ada hit kuan, verse in the Bible nga nasiring nga, "Don't stop by, I beg you, without stopping." Kasi inabat hi Abraham nga they were not ordinary people. Nakada hira han ira tolda, nakada hira han puno han Mamre, may tolda hira. Tapos, inagi nga tulo nga kalalakin-an, pwede kuno makiinom, no? Tapos inabat hi, ano, inabat hi Abraham nga they were not ordinary people. Salit siring hiya, "Sige, pahuway gad la anay kamo, magluluto ak hin tinapay para makapangaon kamo antes kamo gumikan." Tapos siring pa, "Please don't stop by, I beg you, without stopping. Ayaw gad la ak niyo labi. Pwede umudong anay kamo makipagsasaro ha am nga mag-asawa." Tapos dida hat, siniring nga, "Magkakaanak kamo. Magkakaanak kamo." Tapos, may-ada pa ginyakan nira nga, may-ada ginsasaad ha imo han Ginoo nga tuna. Kay kuan man hira, mga nomads. Maaram kamo hit nomads, kun ha baga yana, no permanent address. Nga nakadto la hira hin mga lugar kun diin kay may-ada man hira mga karnero, no? Nakadto hira hin greener pasture. Kun hahain may-ada, kumbaga dinhi at, kun hain may harvest, nakadto han mga una nga panahon, di ba? An very common it an didto ha Dolores, nakadto nananatik an mga taga Borongan, nakadto iton. Nananaratik, giupay man an kuan kinabuhi han una, ma-enjoy, no? Nakadto, pareho it hi, ano, nomad. Wara nira permanent nga address, may-ada la nira tent. So, makadto hira kun diin malangbo an mga banwa, kay mangangaon an ira mga karnero. So, kawawara han banwa dida, wara na pagkaon han karnero, balhin da naman hira ngadto hin iba nga lugar. Nomad, waray nira lugar. Kumbaga, kun hahain may-ada, gindadara hira hin maupay nga may mga oportunidad, makadto hira. Waray nira permanente nga lugar. So, usa it nga siring an Ginoo, "Tatagan ko kamo hin iyo lugar." No, tatagan ko kamo hin tuna. kon diin nag-aagos in gatas ngan in honey. Yung mga ganon. Tapos, mamamay niyo anak, and I will give you descendants as many as there are stars in the sky, and as many as there are grains of sand in the shore. Hi Abraham namamati iton, natuod hiya. Kalipay udog niya pagsumat niya kan Sarah. "O Sarah, mamamay ta anak." Nanamli daw la hi Sarah. Pulong pa, "Nag-iilusyon ka? Lagas na ak, baw-as pa. Ano, paano kin magkakaanak? Napaka-imposible." Yun, yung mga ganon, no? Paruhit naman ha at danay, kita naimposiblehan. Ta kay, waray man imposible ha Ginoo, hiya gud it Dios, hiya an magburuot han ngatanan. Maaram kita hiton. Pero di kita natuod, naglilinugaring la gihap kita, no? Naglilinugaring la gihap kita. Pero dida nga kinabuhi ni Abraham, nagpakilala an Ginoo ha iya baya. Di ba? Tapos, siyempre, gidududahi man ini hi, ano, hi Sarah. Tikaya, alam, maiha. Kasi you have to wait, we have to be patient. Gintututdoan talaga kita han Ginoo. Magin pasensyoso, tumapod han iya saad, maabot iton. Pero impatient na hi, ano, hi Sarah. Abraham, ay nagpag-inayon, mga lagas naman kita, et cetera. May nira kabulig, an ngaran hi Hagar. Bata pa hi Hagar. Mabaysay. Bangin it diri hi ako it im mabubururan. Yada man hi Hagar, bangin it asya. Ta kay da man in nga Abraham, yada man dinidgan hi Hagar. Ta kay nagburod hi Hagar, kay siyempre bata pa, di ba? Tapos, di burod na. Itsapuera na hi Sarah, siyempre, parang kabit niya hi ano, hi Hagar. Nagin tau-tauhan niya hi Sarah. Pero diri asya an plano han Dios. Siring an Ginoo, "No, Abraham, iton di it asya nga bata an ak iginsaad ha iyo, diri it asya. Iton saad ko ha iyo nga bata, magtitikang hiton imo asawa. Magtitikang hit imo asawa." So, pinabaya hi Hagar. Pinabaya kasi mag-asawa gud hi Abraham ngan hi Sarah, hira gud an mag-asawa. Diri pwede nga an other woman maghahadi-hadi dida han kingdom nira nga mag-asawa, no? So, pinabaya hi Hagar. Pinabaya hi Hagar. May pahit ngani istorya, pero I will not touch that. May pahit istorya hi Hagar kon hin-o at hiya, nagin ano an iya anak. An iya anak hi Ishmael, no? Anyway, so, dagmit kay sumat, warat pag-iha, nagburod hi Sarah, an iya anak, ginngaranan kan Isaac. Asya it dida, and then the story of the offering of Isaac, et cetera. Pero dida hadto nga panginbaw-as, dida hadto nga kaarawdan nira han pagigin childless, waray anak, tinutulig sa ira, ginbubuli hira han mga neighbors, asya it dida nagpakilala an Ginoo ha ira. Waray imposible ha Ginoo. Nagkaanak hira. Ano pa nga figure in the Bible? An Hebrew, an mga, an uripon didto ha Ehipto. Kinita hiya han iya tatay nga ginbabalbag hin Ehiptohanon, gintatamas-tamasan, no? An mga Israelites, nagpakilala an Ginoo ha ira nga mga uripon hira didto ha Ehipto. Didto ha Ehipto, an mga Israelites, gig-uuriponi gad. An ira, may ngani kunta, siyempre kay naghihimo hira, kumbaga, hollow blocks yana, an ira bricks, siki an ira ginhahalo. Siyempre, an mga atipungahon, an mga hibang na an kulo, an mga narudunot an siki, para an mga Egyptian, they were already useless. So, pinapatay na an wara gamit. May-ada la nira killing fields. Didto papataya. No? Didto papataya. Pero dida iton nga ira kauripnan, kinita han Ginoo an kakurian han Israelites, han iya mga pinili nga tawo. May-ada niya ginpakadto, ginpagawas hira han pag-inuripon. May-ada tawo nga igin-send niya, hi Moises. Ayan, and now the story of Moses. Kaya nga, if you read the Bible, giupay gad hiya, the story of our salvation. Your story and my story. Iya ada iton. Best-selling nga story. Not fantasy, pero ungod nga panhitabo. Dida nagpakilala an Ginoo ha ira. Nagpakilala, no? Ipinakita han Ginoo nga nothing is impossible. Pinagawas hira han pag-inuripon. ha Ehipto. Hin-o an ikatulo pa dida nga very popular naman? Hi Saul. Hi Saul, usa hiya nga sundalo, nga an iya trabaho pagpinamatay han mga Kristiyano. Kay it nga tipo nga trabaho lang, walang personalan, no? Trabaho ko la in, nagpipinanmatay, no? Makita kita hit mga nahitabo dinhi ha kalibutan, dinhi ha at ha Pilipinas, di ba? An EJK, an extrajudicial killings. Kadamo an pinanmatay, masugad la, trabaho lang, walang personalan. Mga ganon. The same adto, no? Trabaho lang, walang personalan kon sini Saul. So, usa ka adlaw, nagpaabat ha iya an Ginoo, nagpakilala an Ginoo kon hin-o hiya. Who is this God? Maaram kamo nahitabo, hi Saul on his way to Damascus. Kay ginsugo hiya, "Oy, Saul, kadto ha Damascus. May-ada didto katitirok hin mga Kristiyano. Hala, panmataya it hira ngatanan nga nakakaulang," kasi para han mga sundalo. Kay may-ada naman para han mga emperador, han mga Romano, sugaron ta na la. May nira nahiaaraan nga mga panutdoan. An mga Kristiyano, iba an lengguwahe, iba an ginyayakan. They talk about Christ, they talk about the man who died and was resurrected after the third day, no? So, asya iton an ira ginyayakan. Nasugad naman an mga sundalo, nakaka-confuse, an mga leaders nila, nakaka-confuse kamo, hala panmataya it, nakakahibang it aton mga panutdoan it at mga nahiaraan, ginliliwat-liwat nira, mga ano nira nga tawo, nati kadamo pa daman. So, pinamatay, pinamamatay. Usa hi Saulo han mga parapamatay, mga persecutor han mga Christians. So, on his way to Damascus, nakasakay hiya hin sundalo. May-ada lamrag nga linamrag ha ira, an iya kabayo nasilawan. So, nasilawan an iya kabayo, nagkuan, kumbaga, na-alarma hiya, nahulog hiya dida han kabayo. Pagkatapos nabuta hiya. Wara niya kita, binati hiya an tingog. Siring niya, "Saulo, Saulo, kay ano ginpapatay ak nimo? Why are you persecuting me? Who are you? Hin-o ka?" Kon siring ni Saulo. "Hi ako an imo Dios, hi ako hi Jesus. Pinanmamatay mo an mga nasunod ha akon. Iaada ka ira, so you are killing me. Pinapatay mo ako." Nahitandop hiya. And to make the story short, nagkamay-ada hin conversion hi Saulo. Asya it ginngaranan naman hiya kan Paul. Nagin Saint Paul hiya. See, there is nothing impossible to this God. Ini nga Dios nga nagpapakilala ha aton dida hiton difficult events in our life, na akala natin wara Dios, because aada ka hin, nahimumudmud ka hin gikukurii nga sitwasyon, namatayan ka hin anak, no? An imo anak nga pinakahihigugma nimo. Look at Abraham. Pagkita han Ginoo nga ura-ura na an attachment ni Abraham han iya anak hi Isaac. Hala, siniring hiya nga haw, "Abraham, ihalad it im anak ha ak." Imagine ka. Ihalad it im anak ha ak. Ta kay an una, an paghahalad nira, tinubod, ginsusunog. Usually, an ira hin ginagamit nga paghalad, mga ano, mga karnero. Karnero. An karnero kasi, di it maaringasa. Pinapatay it hiya, diri sugad it kanding nga, mee, maaringasa it kanding, pero it karnero diri. Bisan hira gutguton na it liog, wara aringasa. Asya it karnero. Asya it nga iginpapareho an aton Ginoo han karnero. Kay ano, wara niya aringasa. Iginraysang hiya ha krus. Wara niya reklamo. He didn't say anything. Basta an iya la, "Tatay, iginhahalad ko ini nga kinabuhi. Asya an imo sugo ha ak, dara han paghigugma mo han magpakasasala." Yan. So what happened to, ano ini, kan Isaac? Binali hi, ano, hi Abraham, pagsugad ha iya, "Ighalad it nga im anak." Siniring hi Abraham, "Isaac, anak, ngadto kita hit bukid, maghahalad kita." "Sige, tatay." Binalihon la naman hi Isaac. Pagdara hin kahoy, pagdara hin, ano, hin ighararing, ngadto hira. Tipakat na hira han bukid, nakat na hira han harani han saypong. Siniring naman hi Isaac, "Tatay, hain man it at ighahalad nga kuan, nga hayop, nga karnero, hain makita?" Siniring an iya tatay, "Ay kahulop, anak, the Lord will provide." Yan, di ba? Kaya ngada yana iton nga bukid, ginngaranan la gihap it nga "Where the Lord provides," no? Tapos, siniring naman hi Isaac, naka-sense na hi Isaac nga hiya an ighahalad. Salit han paghimo han altar, himo hira han altar, bulig pa hi Isaac paghimo han altar. Tapos siniring naman hi Isaac han igingagapos na hiya, "Tatay, igapos ak hin maupay, kadi ngani ak nim igapos hin maupay, makakapudlos ak. Magdadalagan ak." Asya it, "Igapos ak, tatay, hin maupay." So, ginapos hiya niya tatay, pinahigda na hiya dida han halaran, han altar, binub-an na hin mga kun ano nga ihararing, mga kariwkiw, nakada na, ready na. Han iya na papatayon hi Isaac, kay asya ma it, pinapatay ma it anay iton ighahalad. Han iya bubun-on an iya anak, may-ada nagkiwa dida han ligid, nagagapos nga karnero. Katapos siniring naman hi Isaac, aw, hi Abraham, "Yada na." Ngan nagyakan an Ginoo, "Stop, Abraham. Now I know how much you love me and how faithful you are to me." How faithful you are to me. Kadamo hini iton tutdo ha aton hini nga event, no? Iton pagigin mahinatagon, pagigin mabinalihon, no? It diri ka-attach hin mga bagay ha kalibutan. Nga danay asya it nakakauripon ha aton, no? Asya nga nagkakamay-ada hini, ini nga mga cases of corruption because of kasakiman, no? Ura-ura nga aton attachment hiton kayamanan, nakakapagbuhat kita hin diri tama. Nakakapagbuhat, nakakapaglingo kita, bisan aton bugto danay aton ginlilingo, ginlilimbungan. Nagmamalon, imo, akon, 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 imo. Nakakapira la siring imo, puro akon, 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 no? Kasakiman, asya ini iton nakakauripon ha at, no? Kaya hinatag ha aton han Ginoo ini nga pigura nga Abraham. Hi Abraham nga naasa han Ginoo. Hi Abraham nga gintagan kita hin ehemplo nga diri kita magin attach hiton mga bagay ha kalibutan. Kay sa totoo lang, mga barayaan ta man la ngani it hiya. When we die, what do we bring didto hit aton lubnganan? What do we bring inside our coffin? Wara. It at bado ngani ginigisi pa didi hit luyo para mahisul-ot la ha aton, di ba? Di naman kita it nasusul-otan hin maupay, kay ano, puro na la it pakita, dida na la hit bawbaw. Because iton nga lawas, wara na hiton. Binay-an an espiritu dida nga iginhatag han Ginoo, an kalag nga iginhatag han Ginoo, nabalik ngahaw ngadto ha iya. Kaya kon kukulawon ta it aton kinabuhi, waray ta gad ngani dapat salit kon ano it pwede ihatag ha iba, hatag, hatag. Nahati kadamo la iton. Kulawi an kinabuhi ni Abraham. The Lord provides, no? Inatag niya. Gi-give up niya an iya anak. Pero waray hadto yangi, gintagan hiya hin igahalad. Damo it igintututdo ha aton hini nga kinabuhi ni Abraham. Iton gud nga pagtapod han Ginoo, nga di gud kita niya pababay-an. Iton pagin faithful, no? Pagin faithful. Gintututdo ha aton dida hini nga kinabuhi ni Abraham. Damo, damo iton leksyon nga gintututdo ha aton. So, asya iton mga kabugtoan, no? Let us take a look at our life. Ha ano nga higayon naton nakikilala ini nga Dios? Diri dida hin mga kalungganayan la. Mas nagigin suok kita ha iya, mas nagigin klaro hiya ha aton. Dida hiton sitwasyon nga pinakamakuri. Dida hiton sitwasyon nga waray ta na ngani lilisuan. We have no one to hold on to. Dida nagpapahayag an Ginoo han iya kamabinuligon. Dida napakilala an Ginoo. Panhinumdom daw, dida hiton imo kinabuhi. May mga instances nga di mo ini-expect kakalampas ka. Ayaw siring nga imo panalingkamot. No, it's God's. It's God's way of taking care of us. Hiya nga aton Amay, hiya an nabulig ha aton han ngatanan. Di pa kita nagyayakan kun ano it aton kinahanglan, aram na niya. Maaram na hiya kun ano it makakaupay. Maaram na hiya kun ano it diri makakaupay ha at. Salit, when we desire something, we offer it to God and say like what Jesus said didto ha bukid han Gethsemane when he was praying, nga siniring hiya, "An imo kaburut-on, Amay, an masunod. In your will, O Lord." May niya gin-aaro, ta, "Amay, kon pwede la, di ko inmon ini nga mapait nga irinmon nga ipapainom ha ak." Kay kinikita niya niya pagkuri, pero siring hiya, "Kon ano an imo kaburut-on, asya an igpatuman." Asya iton igintututdo ha aton nga pangadi. Salit iton mga attachment naton dinhi ha kalibutan, ay hinay-hinay kita hiton pagbul-iw hiton. Kasi the more that we desire that, the more nga nawawara lugod. Nga hin, nakaka-stress, di ba? Naminaladamo kita, naminalahumon. Pero may ko kilala nga mga rich people, they are very rich people. I have met them. They're people from Greenhills North, didto ha Manila. Gigyayamani hira. Pero gighatagi, my God, nasugad man ak, maigo gain hira nga nanririko pa. Grabe kon makahatag. Parang, paro-paro hin, nahinunumduman niyo iton pagkakaiba hiton the Dead Sea and ano, the Lake of Galilee, no? Iton Lake of Galilee, na-receive, pero naagos, na-receive, nahatag, inaagosan hiya, pero naagos naman ngadto hit iba nga mga bodies of water. Pero it Dead Sea, tanggap lang ng tanggap, hindi nagbibigay, waray na inaagosan. So, patay siya, no? But take a look at the Lake of Galilee. Sige it agos ha iya, sige it hatag. So, ganito, no? Iton nga nakilala ko nga mga taga Greenhills, igririkuhi hira. Until now, they are rich. May ko nakilala nga giririkuhi hiya, wara nira anak. Taran nangadapt hiya, puro legal. Ambot pira, tulo ada. Basta, and they continue to be rich. Kay nasugad an iya prinsipyo. Kung nagbibigay an Ginoo, at na ibibigay ko maraming, maraming, kumbaga, damo it nakakatagamtam, kay nakita an Ginoo nga naagos daman iton nga grasya ngadto han iba. Kay padayon, pinapaagi ha iya an mga grasya. That is how God is so generous. Nagtikariko, nagtitikariko hira, nagtitikariko. An mga tawo, an ira mga workers, nag-upay, nag-uupay it mga kinabuhi. Diri nga tanggap lang ng tanggap. So, asya it igintututdo talaga ha at hini nga aton Dios, no? Nga aton sinasamba. Nga akala natin, yada la hiya ha singbahan. No. He is anywhere. He is in our home. He is the kingdom. He is the king of our homes. No? Hiya it hadi dapat dida hit aton mga panimalay. Hiya an nagbubuotan nga tanan. So, asya iton mga kabugtoan it igintututdo ha aton hit singbahan. Never nga magin attach kita hiton mga kinalibutanon nga mga bagay. Kasi the more that we are attached, the more lugod nga nahirarayo kita han Ginoo, the more nga nawawaraan ta. The more nga nawawaraan ta. Kaya, ikmat kita ha aton kada adlaw hit aton kinabuhi. Ayaw pagmahay kon puro na la kakurian. Because God is with us. Yan. So, I think this is all for now. Dinhi hit aton pagbalik-balay. This is only to remind us nga lumalabay la kita dinhi hini nga kalibutan. So, siring pa ni Saint Francis of Assisi, ngan hin-o pa at nga santo, "I came to this world naked, and I shall return to God naked." Yun. So, with Jimwell, ha aton technical, ini an iyo sangkay hi Sentay naghahatag ha iyo hin maupay nga adlaw, and let us not forget, nalabay la kita dinhi hini nga kalibutan. So, hit aton paglabay, dapat waray nahihibang. Dapat waray nahihibang, walang nasasaktan. At kung meron man, nag-aaro kita hin pasaylo. Thank you very much. God bless us. And we have 3 minutes before 11 o'clock. And that's it. Bye-bye for now. This is Balik Balay, and this is Sentay. Bisan diin nga dapit nga aton na Nahingangadtuan, naabot an takna, kita nag-uungara hin pag-uli na. Balik balay, balik pahuway, aton mga nagbubudlay. Kon may-ada pagsihigugmaay, balik balay, balik kalipay. Bisan diin ka hapit, balay ha imo nagsasangpit, ha aton kinabuhi, an diri nababari, bugtong kan panimalay. Balik balay, balik pahuway, aton mga nagbubudlay. Kon may-ada pagsihigugmaay, balik balay, balik kalipay.